Shalom a las 12 tribus de la casa de Israel. El ser humano se ha dedicado a violar los 10 mitzvot, los 10 mandamientos. El primero es sin afecto natural. Usted sabe lo que significa sin afecto natural. En contra de la naturaleza. 2 tornillos no funcionan. 2 tuercas no funcionan. Lo que funciona es el matrimonio entre un hombre y una mujer. Así que el hombre hace lo contrario. Los gobiernos ponen leyes contrarias a lo que su creador Yahuwah ha implantado. Por eso las religiones no quieren guardar los 10 mitzvot. Las naciones no quieren guardar los 10 mandamientos. Lo que quieren es poner su propia ley y su propio mandamiento, que son los mandamientos de Caín. Su padre es Satanás, Caín, porque Eva cometió el error garrafal de acotarse con Satanás, la serpiente, y de ahí salió Caín. Y Caín tiene más hijos que Adán, que Abel. Y Abel no tuvo hijos, porque Caín asesinó. Así que la lesbiana y los homosexuales y los afeminados no entrarán en el Masú, en el reino de Yahuwah, sino que irán directo al lugar de tormento. Y el último tiempo, cuando sean resucitados los vivos, los muertos, no van a entrar en el milenio, en la boda del Cordero, sino que serán echados al lago de fuego que arde con fuego y azufre. Así que la lesbiana y los homosexuales, los afeminados y los que se echan con varones y los que se echan con animales, porque hay gente que tiene mascota y lo usa para acotarse sexualmente con ellos. Así que irán directo al lugar de tormento. Y ya su tiempo está terminando en este plano tierra para encontrarse con su creador, que lo echará en el lago de fuego que arde con fuego y azufre. Así que la lesbiana, si se arrepienten, tienen oportunidad. Los homosexuales, si se arrepienten, tienen oportunidad. Los afeminados, si se arrepienten, tienen oportunidad. Así que los afeminados, esos son demonios que administran ese cuerpo. Las lesbianas y los homosexuales son demonios que administran a ese cuerpo. Por ellos mismos, porque no quieren venir a Yahuwah, al Torah, y guardar los 10 mandamientos. Así es que es tiempo de venir y dejar esa vida. Satanás te quiere. ¿Tú has visto que 2 hombres tienen un hijo? 2 mujeres tienen un hijo. Al afeminado tiene un hijo. Así que todo eso, militares que son afeminados, son homosexuales, son lesbianas, van a entrar en el infierno, en el inframundo. Shalom a las 12 tribus de la casa de Israel. Ser liberado. ¿Por qué? Porque la Biblia dice, si el Hijo del Hombre os libertare, será verdaderamente libre. Todo el mundo habla que eso, que le gusta ese
el capítulo, versículo, Pere o Pasú le gusta, pero no lo obedece. Es mejor obedecer a Yahweh tu creador antes que a los hombres. Shalom a las 12 tribus de la casa de Israel.